Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, pini non malom asapso kasiksak kedo the abang lahenlo. Non malom la neli kethan un school along ladak abang sport abang cheng-ikbom. Amatsi neli abang apor abang chelong chetorok titi he. Lasi pini ke neli asap sap nangpaklang ponpo, mane paklang lap ke-un-edet athekji. Lasi student abang ke dopik, neli kethan un school along, nanglitum langtha la aphi penan do hup an sitame do. Lasi pini abang ke nelitum abang ke Children's Day, Children's Day amatsi sports sitame biponpin, lapu ya lo jo, pacheton. Lasi apu abang ke aning karong kachepi loklok lo, hang jo hang hai lo, lasi neli asapso nangpaklang pon chompo, osomar atum aphansi pangcheng. La kebi kethi atum aphan nursery, class 1, class 2 atum aphansi chengponlo. Lasi non abang ke neli nangpaklang ponpo ladak, isi klembom abang ke. Yes. These are my students. Hi, say hello. Okay, very cute. Yellow, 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 yeah, yellow, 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 yellow. Woo! Yellow, yeah, yeah, yeah. Woo, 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 woo. Lasi chelang namlo pulote pini ke nelitum menai lo. Along tin along sitame haidunde si ong, non sitame nangtum theklongpo, yellow team si haipon tanglo non sitame. La nelitum lo. Lasi lanchot kali kaprek kaprek kekat along sitame haidunpik hai yang. Lasi ning arong lo methang a-team haidun apot he. Yeah! Lasi non nelitum inut a-student do, amen kopuson ma abangke Raikom pu. Raikom pulo tangte nangtum Karbi tin kokji, alangliphan langtha jo. Raikom pu de lake sitame akur abangke Daimari. Lasi Karbi tin ri sitame lake Karbi amen aning dokpik pu amatsi Karbi amen si chibi. Kalang bo. Now he looks like cat. You are in which house? Blue house. Did you participate in any games? Yes. Have you? Which games? Football. Football. Oh, that means in the upcoming games. Okay, good, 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 good. Good luck. Line lang ho arai pen. Yes. Lasi non abangke relay race pathupo pulo, relay race aphan chesikbomlo, nephan abangke ladak si kepalangdun asai nangpeklok, amatsi dak si nangparjaplo ho, ne nuvel lo, nephi student mane pusi dolaplo. Latum chesikbomlo, hu la pathu itum abangke ho pusi do-et lang. Lasi non itum pathupo, neli abang penang an ason nangpaklang un-edet thekji. Lapu nephi sitame student atum do, arje mepikpik, chingki mepikpik, kachingki menai lo hala ke class 5 along, Raikom Daimari pu. Mohet sitame neli nangta nangpaklang ponlo. Lapen lapuson thakthak si dolang. Lapu along si ke-ong lang ho, lapuson thakthak student kethek atum, aning kere atum, lapen ke dolang lapuson hapu sitame penang an student dolang. Mane student abangke, students abangke dopik hangya. Amatsi khela dhula ahin sitame apor abang nangkok lalo. Pini sitame itum tang un-e penap dik an abangke nangkok ta thek lalo. What? कौन सा group में है? Blue. Blue House. Handsome pik di nangtum langtha la. Amen, what's your name? Bidas. Yeah, Bidas. Title? Musahari. Musahari. He is the most handsome guy in the entire school. Arje langmepik lake. Handsome pik netum school along pen kemenai lo. Arje kemenai lo. Bidas. Sopta lahan thuke. Ha? Yellow second. हाँ, करेगा तो। यहाँ ये फर्स्ट है। वो, नहीं, नहीं, नहीं। Hello, dontum, lake ne kachinghon, nai student lo. La theng ma ho, handsome, nai lun ta lun thekpik lake. Lapen ke thek ta thekpik lake. Lake kaita Arleng lam pen nangchingki ke English lam pen lok lok si nangchingki ne. Lasi non lapu ke neli team atum lo, lake Yellow House. Lasi non football aphan chesikbomlo. Daksi Ronaldo ta dolaplo, Messi ta dolaplo, lahai ke. Sab Ronaldo, Messi ta achu keding sai de. Lapu ta lo. Senior, junior daksi dolaplo, hello. Yes. Lasi neli nangtum aphan paklang pon thuji. Oi. Lasi non chesik bomlo lapu senior atum abang ke. Alangtum yellow team apotsi yellow dress, yellow jersey si chingthang bomlo. Daksi sob dolaplo de don atum. Ronaldo, Messi, lapen mama ne daksi dolaplo. Achu Messi, Ronaldo ta achu ding laplo. Ya. Halatum ke kethek nai nai atum lo. Yes. Yellow house captain, sir. Who is the captain? Yes, come here. Show your face. Ya, lahenlo yellow house captain ke. Lasi alang lang un pamipo. Pahaipo yellow house pa. Pahaipo best team. Best team, yes. We are going to be the best team, right? Yeah. तो जर्सी भी होल्ड नहीं कर, जब मैं जर्सी खींचता हूँ तो वो यूज करता है। रस्सी। Yellow, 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 yellow. Lasi lapu abang hala balloon fight pupu labangso akepathu abangsi pathu bomlo. Lasi ning arongpik mane bihek hek ako ilitum kepathu he labangso aning hedi non abang ke chipuri let titi. Kelangdun pen ta neta bihek ako lapuson lo le yo pu abang ining dokok titi. Lalo lasi non lake class 1, class 2, class 3 osomar saide lo. Dopik lapen senior atum sitame dolang, senior atum abang ke hopusi dolap. Latum aphan abang ke balloon fight abang ke ave ke kada pachibai. Lapen ke football abang doji. Lapen kaprek kaprek doji, non relay race sitame doji lalo. Lasi non amar abang ke na osomar atum aphansi pakhela bomlang. Lasi non labang langdunpo, neli sitame nangtum aphan paklang pachong pachampo. Lahenlo. Lake adim enaloma pulotangte Manja. Manja la ahithi adung malo labangso field alongsi pathu. At a field sitame mesen neli nangtum aphan paklang ponji. Lasi lapu neli phi lake Red House lo, Red team. This is the Red House which is going to lose obviously, because we, the yellow team, is going to be the winner. Let's see. And see, the kids are very happy today. They are going for another round of competition. Lasi non neli nangpaklang pon bompo kaprek kaprek sitame. Huh? Wow, you want to be in the video? Come on, say something. Say something. Subscribe, like, and share. Say. Like and share. Wow, thank you so much. My students are very supportive. Lasi non mane neli dak a field asi team alongsi dolo, lasi penang an parents atum, api apo atum sitame nangkachelangdun atum do. Lasi non penang an items abang etang pon-elo, lasi non ako akaprek dothulang. Prekjam prekjam items dopiklang. Lapen halapu non neli phi abang bom alangli abang ke lake pini lo vice principal asai angdeng si alangli klem bom. Si non neli nangpaklang ponji nelitum student ko-an doma nangtum lang pon-ik tha. Hello. What? Happy Holi, sir. Happy Holi. Happy Holi. Yes. Yay. Yes. I'm coming to you. Yay. Blue house, but I'm yellow. Okay. Lasi non nelidung kedo nangpaklang pon-ikpo, alangli ke Teron sir lo, most eligible bachelor pulote alangli henlo. Nanglitum jongsi mane mana single do pulo tangte nanglitum nangchepachini-ik tame. Neliphan comment section along pachini-iknon. Lahenlo jo alangli, lapu lang-ik tha sir jo. Oh, yes, lahenlo, lake, alangli ke Teron sir lo, alangli chepadukpik keklem kedam abang. Alangli kethan sitame penang an aningkan dolo, jo lapu. Nelitum bihek ako pen sitame alangliphan lo kethan thekdun long. Lapen non pini arni an abang ke nelitum than thurapetlo, jo lapu an thulo jo. Alangli henlo. Lapen dolang lapuson thakthak si nelitum than rapet, than rapet, athan bang atum. Lapen pu alangli abang ke most handsome Sanjay Dutt ason lo. Lasi lapu lang-ik tha. Alangli men lake Debasis. Debasis title? Hojaisa. Oh, Hojaisa. Debasis Hojaisa. Alangli henlo Debasis Hojaisa. Si alangli sitame chepadukpik. Alangli. Wow. Yes, Jai. And sir, sir, sir. Yes. My name is Sasang Guite. And my name is Raj Singh. Sir Ajay Ronghang. Yeah, thank you so much. See, my students are very supportive. Thank you so much for supporting me. And click the bell icon also. Yeah. Side hato, side.